The Cape Verdean alphabet was put into law in March of 2009. It consists of 24 letters and four digraphs, or two letters joined together to produce one sound. The alphabet is based on the following three principles. The first principle involves the application of phonetics. This means that in the Cape Verdean alphabet, each letter represents a sound. In linguistics, two letters are used to form a digraph. The letters joined together produce one sound and are treated as one letter. The second principle involves that of economy. This relates to the limited use of accent marks, such as the til. An economic alphabet also means using as few letters as possible. This is why, when writing in the Cape Verdean language, the digraph TX was chosen instead of TCH as used in the word chiga. Applying this principle also eliminates the letters C, Q, and W from the Cape Verdean alphabet. The third principle involves that of a systematic approach. This means that in the Cape Verdean alphabet, the same letters consistently represent the same sounds. In this video, you will hear the sound of each letter of the Cape Verdean alphabet and an example sentence using a word starting with each letter of the alphabet. This video also contains an explanation of three letters and one digraph in the Cape Verdean alphabet that often raises questions as to their use. A A A é pa arvi. Na tudu parti di mundu bu ta atxa txeu tipu di arvi. Ki tipu di arvi ten pertu di bu kaza? B B B é pa bisikleta. N gosta di anda di bisikleta. I bo, bu gosta di anda di bisikleta? D D D é pa dedu. Kantu dedu ki bu ten na bu mon i na bu pé? D J D J D J é pa djuda. N gosta txeu di djuda gentis grandi. Ken ki bu konxe ki bu pode djuda? E E E é pa elifanti. Elifanti é un animal grandi. Ki otu animal é grandi? F F F é pa filís. É bon ser un algen filís. Kuzê ki ta dexa-u filís? G G G é pa gana. N tene gana di badja. Kuzê ki bu tene gana di faze? According to the guidelines of the Cape Verdean alphabet, the letter H is only used as a part of the digraph LH and NH. This means that the letter H is never used by itself. This also means that certain spellings, such as Omi, H O M I, are incorrect. The H must be a part of the digraph LH or NH. Although a digraph consists of two letters that are joined together, in linguistics these two letters are treated as one. One letter producing one sound. I I I é pa ilha. Kabu Verdi ten des ilha. Bu sabe nomi di kada ilha? J J J é pa janela. Kel kaza li ten dôs janela. Kantu janela ki bu kaza ten? K K K é pa kanta. N gosta di kanta. Ki múzika bu gosta di kanta? L L L é pa linpu. Nha mô i nha kumida sta linpu. Bu mô ku bu kumida sta linpu? The digraph LH. There are no words in the Cape Verdean language that begin with the digraph LH. The following is an example of its use within a word. L H L H L H é pa julhu. N gosta di mês di julhu. Julhu é kel sétimu mês na anu. Ki mês na anu ki bu gosta? M M M é pa midju. N gosta di kumida di midju. Bu kustuma ta kume midju? N. N N é pa noti. Bu pode odja strelas di noti. Kantu strelas ki bu pode konta? The N with a Til. According to the Dicionário Cabo-Verdiano, the only dictionary sponsored by the Ministerio de Cultura in Cape Verde, and currently out of print, there are less than 10 words that make use of the N with a til. Most words that use the N with the til, which provides a nasal sound, can be spelled with the more widely used digraph NH, which produces a similar sound. It's also of note that although there are other letters in the Cape Verdean alphabet that use accents, these are not represented as being a separate letter. Most dictionaries, including the Dicionário Caboverdiano, categorizes the N with the til along with the letter N. It's for these reasons that when the Cape Verdean alphabet was put into law, the N with the til was listed as a letter that would have to be studied further by linguists to see if it's really needed in the alphabet. N H N H N H é pa nha i nho. Óras ki bu odja un algen grandi, ka bu txoma-s bo, txoma-s nha ô nho pa mostra ruspetu. Kenha ki bu pode txoma di nha ô nho? Ó Ó Ó é pa obi. Bu ten ki obi ku bu pai i bu mai. Bu ta obi ku bu pai i bu mai? P P P é pa pâsia. Un gosta di pâsia. I bo? Bu gosta di pâsia? R R R é pa rondondu. Kes fruta li é rodondu. Ki otus kuzas é rondondu? S S S é pa sodadi. Un tene sodadi di nha pai. Bu tene sodadi di algun algen? T T T é pa ténpu. Un gosta más di ténpu kalor ki di ténpu friu. Kal ki más bu gosta? Ténpu friu ô kalor? TX TX. T, X é pa txuba. Txeu minis gosta di brinka na txuba. I bo? Bu gosta di brinka na txuba? U U U é pa undi? Undi ki bu ta mora? V V V é pa valor. Un ta da txeu valor pa nha irmon. Bu ta da txeu valor pa kenha? Xis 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 é pa xá. Un gosta di bebe xá. Kuzê ki bu gosta di bebe? Y Y é pa i. Mãi i fidju. Pai i fidju. The letter Y was introduced into the Cape Verdean alphabet in 2009, 10 years after the proposed ALUPEC in 1998. Its only use is in the conjunction and. When writing in the Cape Verdean language, the conjunction and can also be represented using the letter I. Following the principle of one letter per sound, the letter Y is amongst the letters that are being researched further to determine if it is necessary in the Cape Verdean alphabet. Z Z Z é pa zébra. Zébra é un animal bunitu. Ki otu animal bu ta atxa bunitu? Are you planning a trip to the Cape Verde Islands? Or would you like to learn to speak with friends and family from Cape Verde? If so, subscribe to our YouTube channel and visit our website at www.learncaboverdiano.com.